Nii, kus on see aparaat, et ma näeksin, mida ma räägin? Ma tahan teile silma vaadata. Oi, poisil see klips ette pandud. Tore. Et ma Laurale luban, Laurat teate jah, kes Laura on? Üks orgonaator. Nii, sellega saab edasi lasta ja tagasi lasta. Ja siis saab, jah. Lauraga oli meil kokkulepe, et ma kasutan oma 2 loengu kursus, nii et geograafidel võib kohati olla mitte kõige huvitavam, sest nad on mõndat pilti näinud. Aga siis mul tuli südametunnistus koju tagasi ja siis ma nagu mõtlesin selle asja üle ka natuke õhtul. Aga teeme nüüd niiviisi, et kus on see asi, mis näitab, palju mul aega on? Seal. Sa juhul. Ka suur kell kohe. Tule ja heist ära, kui tule näha. See on 45 minutit. Okay. Et nüüd läks seal väljas sumineks, võtke nad seal vaiksemaks, me tahame juttu rääkida siin. Et teeme niiviisi, et te vahepeal ka hüüate, küsite midagi ja ma arvan, et see ruum on piisavalt pisike, et on see küsimus kuulda kõigile. Et siis saame me seda juttu natuke huvitavamaks teha, sest te olete ilmselt siin pika päeva istunud ja kannid ei ole valjuseks jäänud või? Ei ole. Hommikuvõilmevist või vahevõilmevist ei ole vaja teha või sellist. No tõuske püsti ja tehke, kellel on valus natuke, ärge häbenege, tooli sellest kõige mugavalt. Õige, õlaringid ja pearinge ei tohi teha, tuleb teha niiviisi, ette ja taha, siis kõrvale. Tehke. Nii, mul tegelikult, ma mõtlen seda kohta tunnete, keegi on käinud äkki seal? Nii, liigub või liigu? Ei liigu. See on sama koht, et mingi 80 aastat enne seda. Ei, ikka ei tule ära või? Seal on umbes 50 eestlast praegu toimetab. Teil on oma klubi ja just Singapur, täpselt nii. Ja kuna ma tahtsin teilt rääkida ruumist enne kõik, aga siin tuli huvitav pealkiri ühiskonnast ja tööstusest, siis ma panin selle nii-öelda sundkorras öeldi, et tuleb panna, siis ma panin selle. Siis ma tegelikult tahtsin rääkida sellest, kuidas ruum muutub. Ja see, mis siin on, see on tegelikult 60. aastal oli see pilt veel umbes selline. Sellised madalad majad, mingisugused, küll jah, see on võib-olla veel varasem pilt, ilmselt jah, mingi 80 aastat tagasi. Aga 60-ndatel oli Singapur selline üsna mõttetu, kindlustutud koht, brittide oma. Ja siis nad otsustasid, et nad hakkavad nagu teistmoodi käituma ja seal on siiamaani muidugi valgustatud diktatuur. Et ka Venemaal kisub nagu sinna poole, et on nagu valgustatud diktatuur. Ja näete, olümpiamängud tegid päris vingelt ära ja nüüd korraldavad Ukrainasse üht-teist ja diktaatoritel on need kombed, jah. Seal olles niiviisi oli väga selge, et nende inimeste ajud on väga pestud, kui nende inimestega, kes seal muideks maailma kõige tihedam asustus. See on Hiiumaa suurune territoorium, kus elab üle 5 miljoni inimese. Ja kui nüüd nende inimestega vahetult suhelda seal, natuke vanemate inimestega, kes siin teenindavad, siis ega nad nüüd väga õnnelikult ei näe välja. Ja? Noored, kes seal metroos niiviisi kaabivad seal oma telefone, nendel pole nagu väga viga, nad on päris lõbusad seal. Aga vanemad inimesed, jah, nemad on üsna korralikult aju pestud ja teisest küljest on väga edukad muidugi, jah. Iseasi nüüd, kas seal nagu kogu aeg elada, jah. See on nüüd omate teema. Selle juurde me tuleme kohe tagasi. Ma näitan teile veel huvitavaid kohti. Mis ma tahaks ka rääkida, siis ruumimuutust tahan rääkida. Kapitalismis. Et kui te nüüd räägite, et reostan järelikult elan või järelikult olen, mis see teie pealkiri on, siis see ongi selle kapitalistliku arengu tulemus. Ja nüüd üha rohkem tekib küsimus, et kas me nagu sellist maailma tahtsime, kas me sellist Eesti riiki tahtsime, kas me sellist maailma tahtsime, et kus siis inimesed tegelikult üsna palju kannatavad, mõned inimesed. Ja see nii-öelda laristavate ja kannatavate inimeste lähedus üha suureneb. Et kui kunagi oli selge, et oli selline rikas põhi ja selline vaene lõuna, siis nüüd on see asi kõik sassis. Nüüd on see sama vaene, seal Ränslis on seal samas selle rikka kõrval, selles suures linnas, ja mõni hetk tekib tal mõte, et äkki võtaks sealt rikkalt midagi ära, eks ole, ja seda juhtubki. Nii et suurtes linnades on palju rikkust ja palju ka kuritegevust ja muud jama. Tegelikult ma ei tea, kaugele ma jõuan, sellepärast, et aega on väga vähe ja mul on 90 slaidi, aga ma olengi selle viimasele juba ümber tõmmanud ja siin see eelviimane on siin ka palju selliseid pilte, mida ma lihtsalt ei pea teile näitama.
Et põhiline uba on siin esimese kolme teema juures, et ennega saame hakkama midagi. Nüüd, niipidi läheb. Räägime kokkutõmbuvast gloobusest, ühiskondlikest lainetest ja siis hõive muutusest. Miks see masin mul taskus seda püsida? Nii, seisa. See nüüd originaalis oli see David Harvey raamatus, kus mina tema võtsin, selle idee. Et siin on natuke täiendusi tehtud, et see 2000 aastal seda David Harvey'l ei olnud. See oli David Harvey raamat vist esimest korda ilmunud 89, The Condition of Postmodernity. Ja seal ta siis juhib tähelepanu, et tegelikult tänu just kommunikatsioonitehnoloogiatele sel ajal, transporditehnoloogiatele maa pidevalt on kokku tõmbunud. See on selline hobuvankriajastu maailm. See oli siis, kui tekkis James Watt ja tema Our Machine ja tekkis rong ja raudtee. Ja siis tuli lennuk, kõigepealt see propelleriga lennuk ja siis tuli see, mis nagu kiiresti lendab üle ookeani. Vahepeal oli ka muidugi Concorde, aga seda enam ei ole. Aga ütleme, see on selle lennuki suurusega maailm, kui on see Jumbo ja teised, mis üle ookeani lendavad. Ja see nüüd suurendusklaasi alla maakera pandud, sellepärast, et see on väga suur suurendusklaas. Sellepärast, et see kiirus, millega informatsioon mööda traati liigub, see on hoopis teine klass. Ja selles on üha rohkem olnud seda hangeldavat maailma, majandust. Nendes suurtes tornides me just isand Kulliga seal rääkisime natuke veel enne, kui siia tulin, küsisin Kulli käest, et mis ma tudengitele ütlen, ta ütles, et õppige sunnikud, õppige rohkem. Okay. Aga siis meil oli ka jutuks see, et tegelikult kui nüüd tuleks üks asi globaalses maailmas, mis reguleeriks seda hangeldamist aktsiate ja valuutadega ja võlakirjadega, et kui pannaks peale nii-öelda Tobini maksu, olete kuulnud midagi Tobini maksust? Mitte keegi ole midagi kuulnud. Lugege, võtake veebist, mis on Tobini maks. See on 1% rahvusvahelise transaktsioonile, siis ilmselt pool Londoni linna kukus kokku, sest lihtsalt see hangeldajate seltskond, neil oleks siis midagi enam teha, sest lihtsalt selle väikese marginaaliga, millega nad üritavad hakkama saada. Ega see ongi praegu suuresti see majandus, mis brittidel hetkel ei oska öelda, mõned aastad tagasi Londoni City käive on oli 70 korda suurem kui Briti kogu aasta eelarve. Et see virtuaalne raha siia tagasi selle pealt nagu väikese marginaali teenimine, see ongi see kogu business suuresti. Kuigi jah, eks seda reaalset majandust ka, aga me jõuame nende piltide juurde veel tagasi. Ja üks põhjus, miks see maailm on kokku tõmbunud, ongi kõikide side. Ma ei leidnud uuemat joonist. See on meie ühest vanast õpikust, millest on ju uus trükk tulnud, aga ma ei leidnud nagu uut joonist, mis nagu samamoodi nagu kirjeldaks nende teatud tariifide muutust, eks ole, et lihtsalt eriti sidetariifid on tohutu kiirusega vähenenud tänu teatud tehnoloogiatele, fiiberoptilised kaablid, satelliitside on just sidekulud väga kiiresti kahanenud ja ka mobiilside, eks ole, see, et sa ei pea traati vedama inimesel sabas kogu aeg, et sa saad läbi õhu infot vahetada. Ja see kõik on nagu seda mõjutanud. Et maakera on üha kokku tõmbunud rohkem. Nüüd, meil võib jagada nagu ühiskonna selliseks 3 laineks. Ma olen seda oma tudengitele pikka aega juba seletanud 3 Toffleri laine näitel. Siia nüüd uusi laine juurde tekitatud. Neil meeldib, teatud sotsioloogidele meeldib nagu teatud sellised ühiskondlikke muutusi nagu kirjeldatud lainetena. Ja võib rääkidagi, geograafid räägivadki, et oli kogu aeg selline agraarne ühiskonna korraldus, kus asustus oli äärmiselt hajutatud. Inimesi elas maal tihedalt, linnad olid väiksed, liikuvust oli vähe ja nüüd muidugi paljud talgitsevad selle järgi, eriti arenenud maades, kes ei tea, mis see vanasti seal maas elu oli. Eestis me veel teame, mis see maaelu on praegu, eks ole, ei ole ta suurem asi selline, käed mullased ja porised jalad ja ei ole see tore, eks ole, aga linnas on palju puhtam käia. Aga selline, siis tuli tööstus ja see omakorda koondas inimesi tööstuslinnadesse. Sellega kaasas muidugi ka see, mida teie täna nagu niiviisi asustate, see on reostus. Reostan järelikult olen. Ja siis tuli nüüd selline infoajastu, selline inimühiskonna 3. laine. Ma olen siia ka ilusat arhitektuuri taustale joonistanud või pilte pannud. Aga selle põhiteema on nagu see, et üha rohkem inimesi hakkas
elama ja toimetama linnades just sellises info hangeldavas sektoris ja omakorda endale juurde siis tulid, kui on teatud sektor panganduses, kindlustuses, kes teenib kõva raha, siis seal tekib kõvasti nõudlus ka nendele, kes neid lõbustavad, restorane peavad ja teatris neile etendusi teevad ja kunsti nagu loovad ja tekiks neile loovsektor, et need kasvavad paralleelselt, et 90-ndatel kasvaski maailmas väga kiiresti just selline maailmalinnade ja samal ajal siis kõrval maailmalinnade selline infoteenindussektor, äriteenuste sektor ja kõrval ka siis selline lõbustussektor, kui nii võib öelda muidugi. Ja nüüd mõned naljahambad, aga see ei olegi väga nali, on välja mõelnud veel ühe ühiskonnalaine sellise, see siis Rolf Jensen, üks taanlane, mis kaastab just sellist meediaühiskonda, tänapäevast meediaühiskonda, et mis see nagu endale kaasa toob, et vaatate televiisorit rõõmsalt ja lähete poodi ja nagu zombi niiviisi ostate selle asja niiviisi. Ma teeks, nad tegid isegi kunagi katse, et näidate filmi inimestele ja teistele näidate ka filmi, aga need filmid on natuke erinevad. 24 kaadrit sekundis on vist see, mis jookseb läbi lint. Ja siis iga 24 kaader pandi siis Coca-Cola nagu logo. Ja siis hiljem nagu uuriti, kas need inimesed joovad rohkem Coca-Colat või joo. Need, kes seda Coca-Colaga filmi, aga sa näed seda, sest üks kaader 24 on sekundi jooksul. Aga alateadlikult, töötas. Need, kes nägid seda reklaami, jõid rohkem Coca-Colat. Nii et see lugude rääkimine, see oli niipidi, lugude rääkimine on sellises meediaühiskonnas ülimalt oluline teema ja Rolf Jensen muidugi vedas see kokku sellise omaaegse kütt-korilase ühiskonnaga, kus siis, mees sai mammutile pihta, siis pärast rääkis kui kõva meestel. Tegelikult muidugi esimesena hakkas rääkima naine, seda ka vist teate juba, eks ole, et naised hakkasid ennem rääkima. Ja teate, miks nad seda rääkima hakkasid? Sellepärast, et nad olid ennem mitte koopas ega koopasu ees, mehed käisid jahil, nemad pidid vait olema, sest muidu mammut jookseb ära. Aga need naised olid siis seal korjasid juurikaid ja marju ja vahel suhtlesid. Alguses muidugi suhtlesid niiviisi põmm-põmm, aga hiljem hakkasid rääkima. Ja siis hakkasid mehed ka rääkima ja nii me olemegi kõnelevad inimesed. Jah, Metspalu poiss on vist kindlaks teinud, et esimene oli naine või oli see keegi teine, mitte Metspalu, aga Metspalu meile rääkinud kunagi sellest. Nii et umbes 10 aastat tagasi oli reklaamitööstuse aastane selline müügitulu suurem kui 2 korda suurem kui haridusele kulutatud raha maailmas kokku. Et kui pool reklaamirahast antakse õpetajatele, poleks mitte mingit probleemi õpetajate palkadega, mitte mingisugust, aga nad ei anna ju seda. Nad üritavad teie ajusid mõjutada, nad trükivad täiesti mõttetuid lehekülgede kaupa, trükivad klantspaberile mingisugust jamma, mida keegi ei loe kunagi, lihtsalt see reklaamipakk läheb nii ja siis vaadatakse jälle, kas see midagi lugeda on. Aga sihuke see tööstus on ja jätkavad selles. Aga jah, see lugu kanast, miks see kanapilt siin on? See on sellepärast, et on nagu võrdlus, on koonduslaagri kanad ja sellised õnnelikud kanad. Et koonduslaagri kanadega nüüd Euroopa Liit tegi sellise seaduse, et kana peab saama ennast ümber pöörata puuris. Enne ta ei saanud, enne ta oli seal niiviisi munes ja siis lõpuks testid tast nagu broiler. Aga nüüd on siis nad saavad ümber pöörata, see läks meile muidugi palju maksma, sellepärast nüüd me peame selle muna eest, selle koonduslaagri kana muna eest maksma mingi 20 senti rohkem. Ennem sai nagu odavamalt, puurid olid väiksemad. Aga see kana, kes siin elab oma tibudega siin rohu peal, temal on muidugi õnnelikud. Ja inimesed on nõus sellest maksma rohkem, eriti need, kes rikkamad on meist. Aga maksavad hea meelega selle kanale peale. Jah, et tee valik, eks ole. Maksate muna eest 3 euri paki eest või maksate euro. Õnneliku kana. Olete õnnelikumad pärast seda, kui maksate 3 eurot või? Tudengid? Olete, ei tea. Ja see murenematu ühiskond tekitab muidugi või selline meediaühiskond, see tekitab muidugi sellised omaette tarbimismustreid. On keegi käinud siin? See on Pipimaa, ehk siis õigemini Astrid Lindgreni maa, Vimmerbiis, mis on keset Rootsi maad, kuskil seal lõuna pool, Jonköpingi ranniku ja siis Linköpingi seal vahel kuskil. Ja seal on siis tekitatud selline teemapark, nagu meil Lottemaa tuleb midagi sellist, aga see on selline täiskompleks, seal on, need on näitlejad, kes siis teevad meile show'd seal, igast Lindgreni mingisugusest loost on võetud siis mingisugune episood ja seda siis mängitakse seal. Ja muidugi lastel on lõbu laialt. Ja täiskasvanutelgi oli põnev seal käia.
Aga siis on ka sellised asjad näiteks nagu, emotsioon laes, süda saapas ääres, maksad 40 krontsi, eks ole, kuskil seal Stockholmis või Kopenhagen Tivolis. Ja see kõik on selline emotsioonide tootmine, et pidevalt toodetakse emotsioone. Mu tudengitele muidugi räägin hoopis teisest teemast ka palju emotsioonidest, aga see on nagu üsna oluline. Nii. Või siis selline õnnelik siga. Ma ei tea, kui see minu klaas on nüüd, ma olen sassi jäänud, see vist oli, ei tea. See vist on jah, siin on see ollus sees, paneme selle ära. Mulle hääl lihtsalt tuleb ja läheb, et nii palju siis emotsioonidest. See oli sedapidi. Ma olen täna juba 4 tundi loengut pidanud, nii et mul on ühe kokku minna, et ärge pange tähele. Nii, mis on siis seda põhjustanud? Põhjustanud seda uued tehnoloogiad, eriti siis võrgutehnoloogiad, mis ka nüüd on tekitanud omaette nähtuse, mis on siis kõik sotsiaalmeediaga seotud asjad, mis täiesti oma elu on hakanud elama. Näiteks, kui planeerimisega tegeleme, siis planeerimises on see sotsiaalmeedia annab väga suuri võimalusi, aga tekitab väga suuri ohte. Et tegelikult sa võid nagu teatud seltskonna täiesti purki toppida, eks ole, läbi sotsiaalmeedia ja nad ei saa isegi väga aru, et nad on purgis juba. Samas on see muidugi loonud huvitav fenomene, näiteks ei ole praegu võimalik inimestega enam meilidel suhelda. Ainult siis, kui neile väga vaja on. Aga kui sa lihtsalt saadad neile meili, seda ei panegi tähele. Ja ma tunnegite seletan, et te peate telefonidele suhtlema. Nüüd telefonidele ka enam ei saa kätte. Aeg-ajalt saab, aeg-ajalt ei saa. Et kui ta ei pane tähele, kes parasjagu helistab, siis võta, pidi ma selle vastu võtma, eks ole, et saaks nagu oma asja edasi tegeleda, teha. Et väga oluline on see, et sellises meediaühiskonnas see informatsiooni rikkus, see tekitab tegelikult selle, et sa võtad ainult selle inimese kõne, keda sa tunned ja keda sul tõesti vaja on, ja kui ta tahad kontakti saada võõra inimesega, siis on see enam-vähem nagu võimatu. Et kui te tahate intervjuud saada, siis ma ütlen, minge parem kohale, võtke see inimene natist kinni, siis ta räägib teiega kohe. Aga kui te üritate ka intervjuud kokku leppida, siis ta ütleb, et ei ole võimalik. Ei ole aega, ei saa ja 100 põhjust on, miks te mitte nagu vastu võtta, eriti tudengid muidugi. Ja info on muidugi selline omamoodi nähtus, see on selline kaup, mis vananeb kiiresti, mida ei ole võimalik nagu väga salvestada, samas on teda võimalik tohututes kogustes levitada, saata, mürgitada, kui vaja kedagi, eks ole, infoga, laske käia, ja siis tulebki see sama, et keegi ei taha teiega juttu rääkida. Ja mismoodi see ruumi mõjutab? See mõjutab ruumi keskustes, on just sellises globaliseerumisega seoses andnud võimalusi suurtele linnadele ja üha suurematele linnadele, kohe räägime sellest. Aga see võimaldab ka mujal hakkama saada näiteks Otepää. Kui ma siia pole sõitsin, oleks võinud teha väikese loenduse seal foori juures, et väga suured džiibid keerasid sealt Võru tee pealt siiapoole. Volvo džiip ja siis Toyota džiip ja need Tallinna rikkad ilusad tulevad siia nagu nädalalõppu veetma, eks ole. Ja see annab ka Otepää, kes on seal ära tabanud õigel ajal, on neile andnud päris hea võimaluse sellest rikast ilusast maailmast osa saada. Ja neid kohti Eestis ei ole mitte vähe. Ma lasen natuke mööda siit. Ja kuna teil siit osad on sellised loodushuvilised, siis sellise uue majanduse, võrgumajanduse eripära on ka see, et tal on teatud sarnasused, seda Kevin Kelly 10 aastat tagasi tõi selle mõtte välja. Tal on teatud sarnasus bioloogiliste süsteemidega. Geograafid teavad, et on selline elukas nagu lemming kuskil seal tundraladel. Ja siis on mingil hetkel on hästi palju neid, palju rebaseid ja palju neid kakkusid, kes neid söövad. Ja äkki nad kaovad jälle ära niiviisi ja nad selline välja, et nad isegi hüppavad ise vette ja uputavad ennast ära, et on neil nii palju. Ma ei tea, mis nad seda teevadki, ma ei ole bioloog, ma ei oska, võib-olla ma räägin praegu jama, aga midagi sellist oleme kuulnud. Populatsiooni laine äkki ülesse ja siis jälle kaob jälle sellise miinimumi peale. Ja selle uue majandusega on umbes sama lugu, et äkki Skype, kõik laadivad alla, hakkavad kasutama, siis on tipus ja nüüd on Google'is juba midagi seal, eks ole, toimetatakse, siis on seal nüüd Facebookis on mingisugune analoogne rakendus, eks ole, ja mingi hetk on mingi uus hoopis lahendus ja seda Skype enam ei ole. Et sa oled tohutu raha tampinud sisse, seda arendada, levitada ja siis mingi hetk öeldakse, et sorry poisid, et tegelikult ei tuldi ka välja, et ei saanud kasumit. Ja sellise väga volatiilse majandusega muidugi ongi niiviisi, et ainult suuremad sellised kohad saavad edu, kus on sellised ettevõtted väga palju, et suure kamba peale
see nii-öelda käive ja kasum nagu, on nagu piisav. Nii, ja mis on sellise majanduse puhul veel oluline, on see, et inimesed peavad nagu matsu jagama. Et kui me vaatame näiteks maailmakaarti, just ühes, oli see National Geographic äkki või, oli IP-aadresside ja elanikkonna proportsioonis oli IP-aadresside kaart maailmas. Euroopa ja samuti see Ameerika, seal on IP-aadresse rohkem kui inimesi, tähendab arvutid rohkem kui inimesi, ja seal need torkavad selgelt silma ja Aafrikas otsi neid punkte nagu tikutulega taga, et seal eriti ei olegi, et Aafrikas keskmiselt 2% inimesi on ainult arvutikasutajad. No, mobiili kasutamine levib nüüd kiiresti, jah, seal. See on väga huvitavad teenused on Aafrikas tekkinud. On päiksepaneel ja siis sa saad käia selle oma mobiili raha eest laadimas. Selline nagu äri käib selle. Aga samas nad ei ole eriti võimelised selles veebimaailmas nagu otseselt kaasa rääkima. Ilmselt noorem põlvkond tasapisi tuleb, aga see eeldab ka keeleoskus, see eeldab paljusid oskusi. Ja sellest ka mingi hetk Eesti pangad ju rakendasid sellise asja nagu Vaata maailma projekti, kus ka vanad inimesed õpetati arvuteid kasutama. Ja sai jälle 26 tellerit lahti lasta. Sellepärast, et kui kõik teevad ise teenindust, siis ei ole ju inimesi vaja enam. Pangandus on olnud just see, mis viimases selles laines on kiiresti saanud omale tootlikkust tõsta tänu sellele arvuti rakendustele. Nii, ja mis on siis juhtunud? Hõive struktuur, mis mind väga nagu geograafina huvitab. Ja see on nüüd ajalugu, pikk ajalugu USA-st, kus siis on see esmasektor on kukkunud, kuna tehnoloogia maal on läinud ühe efektiivsemaks, sinna paari protsendi kanti, Eestis on ta praegu mingi 3-4 vahel. Tööstus oli vahepeal USA-s seal 30 peal, Eestis oli ta isegi, Britis oli ta isegi 50% seal 60-ndatel, Eestis käis ta 80-ndatel 40 peal välja ja nüüd siis on ka kukkunud sinna 25 sinna kanti USA ja siis teenused on sõitnud nagu rõõmsalt ülespoole ja siit omakorda võime eraldada need infoteenused, mida on siis umbes 40 kanti ja teine 40 on siis sellist isikuteenuseid, mis ei ole nii hästi makstud, kus on immigrant. Ja see on nüüd Eesti pilt natuke lühema perioodi pealt võrreldes. Ja nagu te näete, need graafikud on enam-vähem nagu samad. Küll jah, selle vahega, et tööstus on nüüd Eestis olnud ainult langustrendis. See punane joon siin, see produktaarne värk, ja see oli siis see on siis ehituse buum siin mõned aastad tagasi, enne kriisi. Ja see skaala on siin siis protsent hõivest aasta 2000, mis ma võtsin siin, 89, sorry, võtsin nagu 100%, ja see kollane joon on siis täishõive, et siin on siis nende kriisidega selliseid hüppeid käinud. Nii et noh, poisid läksid ehitama ja Soome ja Rootsi ja nüüd siis natuke on siin nagu seda hõivet tagasi tulnud. CO-rahad tulid käiku, siis läks ehitajatele jälle hästi mõnda aega, täna on jälle jama, jälle majanduskasv nullis, eks ole, kas paned ehituste või ei pane ehitusse. Ja kui keskkonna investeeringud panevad nagu kõvasti raha käiku, siis on meil jälle nagu majanduskasvuga hästi ja tööhõivega ka hästi, ja kui pane, siis ei ole, eks ole. Nüüd, see nüüd tähendab ka seda, et tegelikult siin on sellised mitmed efektid, aga põhiline efekt on nagu see, et see sektor, see infosektor, eriti kui me vaatame seda Ameerika infosektor, selle infosektori saab toppida tornidesse väga tihedalt. Et jalutan ringi ka, sest on huvitav. Kaamera, mis läheb hulluks. Et kui meil on võimalik 2 torni, mida enam Ameerikas ei ole, New Yorgis, eks ole, World Trade Center, neid ei ole enam, aga siin töötas 50 000 inimest. See on umbes 2 hektarit. 2 hektari peal. Noh, tehases tööstushoones töötab, ütleme siin mingisugune 500 inimest 2 hektari peal. Ja põllumajanduses praegu on vaja 500 hektarit, et 2 mehele tööd anda, ja sedagi on nagu vähe. Kui te vaatate neid sektorite muutusi, siis tegelikult see infosektori kasv on tinginud selle, miks inimesed linnastuvad. Kohe me näitame teile, kuidas neil seal on siis hästi seal linnas elada. Tuli muutus, jätame vahele, et siis on siis selline maailmapilt, et arengumaad on kõvasti nüüd kasvanud. Ja ma ütlesin, et see arengumaade pilt on muutunud oluliselt viimase 20 aastaga. On tulnud sellised suurriigid nagu Hiina ja India, Brasiilia, aga mitmed muud. Jakarta või kas te kujutate, palju on elanikke näiteks pisikeses riigis, mis paistab karjuvalt pisikene nagu Vietnam?
Neil on rohkem inimesi kui Saksamaal. Üle 80 miljoni inimesi on seal. Nii et noh, me ei kujuta hästi ette, mis mastaabid seal on. Miljard, mis tähendab miljard inimest, eks ole. Väike linnakene Hiinas, 4 miljonit inimest. See on väike linn selline. Et see on nüüd selline jalgpalli, ma kohe hakkan jalgpallist rääkima. Et see nüüd ja kogu see linnastumine, see fookus on nüüd tegelikult läinud, seda ma ei tahtnud näidata kohe, on läinud siis siia arengumaadesse, et kuna seal lihtsalt on see elanikkonna kontsentratsioon, eriti Aasia muidugi, aga ka Ladina-Ameerika ja seal on ka see, riikide võimekust on oma ruumi kontrollida hoopis kehvem. Hiinas on see küll olemas, aga neil on seal omad mõtted, mis nad selle ruumiga teevad. Ja siis võibki juhtuda üks hetk, et pilt on nagu selline. Lingi pannud, et kui ta pärast on see selline kõige tihedam, seal ei ole ühtegi arhitekti kunagi ligi lastud. See on ise tekkinud selline. 50 000 inimest elab seal see on umbes sama palju, nagu seal World Trade Centeris töötas, aga need elavad nüüd selle umbes sama pinna peal, nad elavad seal kogu aeg. Ja see pilt on seal jah, selline, et lapsed saadetakse katusele vahetustega, et kuna neil muidu ei ole seal ruumi nagu toimetada, siis nad vahetustega mängimas seal, siis lennukid lendavad sealt üle madalalt. Poisid on seal allpool kuskil, teevad mingi süüa, sanitaarnormid on hästi teedetud ja see on siis selline panoraam, eks ole, selline, kas te tahaksite selle elada, eks ole, me hakka teile vastust ise küsima, ootama. Tahaksite selle elada. Ja aga fakt on see, et inimesed ei taha sellise alas elada, et hiinlased tõesti nad mingi aja vist kannatavad selle ära ja kui neil muud varianti ei ole ja just happens. Aga lääne inimesed, kui nad natuke jõukamaks saanud, siis nad pigem nagu eelistavad minna sinna, kus on ruumi rohkem. Ja see viib nadki välja eeslinnadesse. Et see, mis nüüd on, meil nimetati vahepeal valglinnastumiseks, eeslinnastumise üks eriliik, mis on kontrollimatu, see tähendab, et jah, seal mingi küla kasvas 5 aastaga 10 korda ja siis ei ole lasteaeda, siis ei ole kooli midagi muud, eks ole, see on kõik see jama, mis Eestis on selle planeerimatusega juhtunud. Aga Eesti on ju Tallinna pisike, see on ju selle Hiina väikese linna nagu selline kvartal. Ja aga sellega poolest meil on nagu ka ikkagi ruumi rohkem ja on võimalust nagu liikuda. See on USA, kus siis issand, kus on aega, kus siis tegelikult kesklinnades, suurtes city-centrites, muidugi Los Angeles on juba originaalis väga laiali valgunud, see on selline, kuigi seal on ka need linnakeskused, eks ole, aga kui võtate näiteks vana idaranniku osa, siis selles linnakeskustes ei ole seal enam varsti valget inimest nähagi. Nad käivad vupsti tööle autodega, siis vupsti tagasi ja keskel, eriti Washington on vist 90% mustad elavad kesklinnas. Inner City. Ameerikas kõige suurema jamaga koht on Inner City. Kuna seal on immigrandid, seal on vaesus, seal on kuritegevus, mingisse kohta ei soovita teil isegi autoga minna, sest pärast seda teil autot enam ei ole ja teid ennast ka rahakotiga võib-olla ei ole ja on suur ema. Ja see omakorda nüüd ma mõned pildid võtsin sisse ka teie teemaga, et kuidagi haakida. Ja kuna inimesed tahavad elada paremas keskkonnas ja linnad on üha suuremad, siis ongi see, et Euroopas hoitakse veel neid linnu natuke koos niiviisi. Aga USA-s, Austraalias ka, aga USA-s eriti, seal siis on juba mingi 8 elanikku ruutkilomeetri peal, on suured krundid, suured villad, ja siis sõidetakse, muidugi seal ei ole võimalik ühistransporti korraldada, keegi sõidas ka ühistranspordiga, sest see ei ole üldse in. Ja siis need linnad muidugi valguvad laiali ja kogu see, kusjuures sõidavad ju ka veel selliste väga suurte autodega, mis on see sport utility vehicle, kuidas nad seda öelda on? Suvvid, suured suvvid, eks ole, mis siis kulutavad mingi 20 litra 100-le. Ja, makse seal muidugi ei ole USA-s veel peal ja siis nad võivad seda. Poliitikes USA-s tõstab 1 sendi kütusemaksu, on surnud poliitik, nagu meil see, kes õlle maksu, kuigi meie, ongi, peaminister läkski ära, tõstis õlle hinda ja vot nii. Ja me võime paralleeli tuua Eestis, eks ole, kus on Tallinnas juunis, nüüd Reinahase pundi mõni aasta tagused sellised mobiilpositsioneerimise andmed, et kui aga saab, siis suvel saarte peale, rannikute peale ja kui aga saab, siis nädalavahetusel kuhugi mujale, ja nii ta ongi. Et kui sa ei saa, isegi kui sul on see eeslinna maja, sa ikka tahad teist keskkonda veel.
Nüüd ongi see paradoks, et ühest küljest sa pead nagu selle kapitalismi pärast, sa pead raha teenimise pärast, pead sa linnas olema, see linna lähedal jõlkuma, aga teisest küljest ka saad ausalt keskkonnas olla, ökoloogiliselt elada, aga sa ei saa, sa pead kogu aeg selle linna vahet veneldama. Et nii. Ja nüüd on siis uus liikumine, kusjuures selle liikumise eestvedaja on siin Otepää lähedal, Ivika Nõgel, kes siis seda lastele ilusat keskkonda nagu korraldab. Tõesti on nunnu, eks ole? Ja. Aga ja või see värk, eks ole. See on sööke. Tore ju, eks ole. Meil professor Mandril on ka umbes selline rüssusaun, et see on tõeline in jälle Eestis, selline uus teema. Nii, ma jõuan äkki globaliseerimist ka midagi rääkida. Või tahate vahepeal veel küsida või väidelda või? Et ma olen siia palle kõvasti joonistanud ja üks väide on see, et globaliseerumine ei toimu kuu peale, et kui me kunagi siin noored valitsused Eestis olid, siis nad ajasid käpad püsti, et transnatsionaalid tulevad ja las teevad, mis tahavad, ja ega me niikuinii ei suuda neile vastu hakata. Et las teevad, mis tahavad, eks, siis ongi nii, et. Ja siis omakorda, aga okei, ma lähen kiiremini edasi. Ülmastumine, me oleme vahepeal pakkunud, aga see ei ole eriti käivel läinud. Muud sõnavärdid on käivel läinud, aga see ei ole läinud. Ja globaliseerumine on siis, tal on mitu tahku tegelikult. Et üks on selline finantsiline, hangeldamise pool, majanduslik, mille kohta mul seal pärast, kui te saate seda slaidiprogrammi vaadata veel, saab päris palju pilte või võite tulla ka oma maailmaomamise kursust kuulama kevade poole. Kultuuriline, see on see, mis meil meediast nagu sisse tuleb, eriti muidugi Hollywood, kohad ja teevad isegi häid filme, aga enamus on selline reklaam, muidugi kõik suhker. Ja Lush ja Ari, nad rääkisid juba siin parimad aastad tagasi sellest, et on kujunemas selline märkide vooluste maailm, et meil on sellised kaubamärgid, mille ümber kogu see tants käib, sest on vaja ju meedia kaudu inimese ajust saada see selline tähelepanu tükikene kätte, siis saad hiljem talle müüa. Märgid, seda märkide abil müüakse ja siis on voolused, eks ole, raha, inimesed, kaubad, kõik see selline fluidum nagu käib mööda maailma ringi. Ja kapital muidugi see voolab sinna, kus nagu raha rohkem tuleb ja raha tekkimist tuleb ka juhtida, selleks on siis meil Richard Florida mõtlenud välja järgmise kihvti sõna, see on spiky world, et kus siis raha nagu koondub nagu ja teine on siis nagu, mida ma selle torni või selle piigi ümber tekib siis selline nagu ala, mis on nagu jõukamalt elab ja see on siis nagu jalgpalli sellised latakad, siis seal on siis hea elu, kus on see globaalne kapital ennast sisse sättinud ja kõrval siis on seal nagu selline kehvem elu, eks ole. Nii, elanikud Euroopas. Suhteliselt ühtlaselt täis neid piike, eks ole. On linnade keskused. Kui me vaatame raha, meil ei ole samasugust pilti kahjuks võtta teile. See on World Banki, Maailmapanga selline mõne aasta tagune kurikuulus raport Economic Geography, mille peale geograafid läksid vihast siniseks. Siin on siin näha, et kui nüüd, siin on nagu Tallinn isegi täitsa olemas, aga järgmise pildi peal Riia on olemas isegi, vaata ka, Vilnius on, aga siis siin pildi peal on mutiunikud ainult. Ei ole enam linnasid. Ja siin on siis selline kõrgmäestik, Šveitsis seal on seda raha ikka, nii et on. Et jah, sellega, ja kui me vaatame sellist SKP, selle mööda töölt, ma ei hakka piinama, SKP jaotus elaniku kohta, üks väga sigarikas Norra on seal, ja siis on nagu see ikkagi jätkuvalt on rikkad Euroopa, siis selline kaug-ida või kaug ookeania. Ja mõned siin naftariigid, Jaapan on huvitaval kombel ka ära kukkunud juba järgmisse kategooriasse. See on muidugi PPP-ga, see on Jaapanis nii. Jaapanis on jällegi see, et seal on suur Tokyo, mis on 35 miljonit inimest, eks ole, kui seal on nii suur linn, siis seal kõik peabki kallis olema, eks ole. Kui sa võtad nüüd ostupariteedi järgi PPP, Purchasing Power Parity, siis tegelikult see kukub see SKP kohe kõvasti. Et jah, mis siis veel tuleb? Ahah, siuke cartoon ka vahele teile. Et ise olete süüd, et olete vaesed, eks ole, mis te nüüd vaatate mind niiviisi, eks ole. See on nüüd Ameerikas, kus siis rikkuste vahe nüüd viimase just kümmekonna aastaga just on väga suureks läinud, et see finantskriis lõi väga hullust just neid vaesed inimesi, kes olid oma maja soetanud lootuses, et äkki mingi ime läbi nad suudavad selle kunagi kinni maksta, aga nad tuleb jälle ikka ei suutnud.
Nii, ja me räägime nüüd siis sellisest ka vertikaalsest horisontaalsest maailmast. Et kapital, mis on nende piikide otsas seal tornides toimetab, ja siis kuskil on tööjõud vaja taastoota, see on selline väga vastik majanduslik termin, ma hakkan inimesed on kuidagi elama. Ja selleks inimesed ja kuidagi moodi ka lapsi saama. Et siin said just keegi sai kriitikat, et öelda, et pöörduda naiste poole, ja siis öeldi, kas mehed siis osalegi asjas. Noh, selge see, aga kunagi Kalev Katus juba ütles, meie kunagine kuulus demograaf, kes küll on manal teed kahjuks läinud, ütles, et ega siis mehed ei sünnita, jumal hoidku. Ma vähemalt ei tea, et keegi teeks. Et selles mõttes on see, kuidas naised tunnevad ennast selles hullus maailmas, noh, sellest tulenebki see, et noh, siis sünnitagi, noh, kui tunne hästi. Ja see nüüd minu regiooni valitsejatel, riigi valitsejatel on nagu selles mõttes probleemi, nad peavad nagu selle kapitalistide unelmaga saada palju raha ja siis inimeste sooviga elada head elu, õnnelikku elu kuidagi moodi nagu kombineerima. Ja mul on tunne, et meil nagu siin vähemalt 90-ndatel ja siiamaani isegi välja peaga on nagu see inimeste pool nagu natuke ära ununenud. Ja nüüd tasapisi peaministriga viimases kõnes tuli seda juba kuulda, et see teema tuli üles ja president on seda juba mitu aastat juba seda rääkinud, et peaks nagu inimestele ka nagu midagi tulema sellest ühiskonnast. No see on nüüd see, Allah Akbar, eks ole, raha suunas, näete ikka midagi, jah? Miks see siin, ta tahab filmida. Et see on nüüd see ilus öine pilt oli, ma vahetasin just pilti, mul üks teine pilt oli, see oli nagu natuke keledam. Aga see on siis maailma kõrgem hoone, see on selle Spikey Worldi nagu selline kõige vingem ikoon, vertikaalse maailma selline näide. Ja see mudel on nagu siin siis, et rahamaailm siis käib mööda lifti üles alla ja siis vahepeal käib lennukisse, siis sõidab jälle lifti pidi teises linnas. Ja inimesed peavad siin kohalikus kogukonnas, regioonis, riigis kuidagi moodi nagu hakkama saama. Ja mõned naised peavad isegi sünnitama äkki. Et kuidas neil siis välja tuleb see. Nüüd, tegelikult kui me vaatame ka neid globaalse maailma nagu eriti vingeid kohti, kus tulevad kõik innovatsioonid ja näiteks Silicon Valley, mis on selline tõeline unelmate koht ja nüüd ka siis mõned muud tsentrid, siis tegelikult väga oluline just miljöö, kus nagu seda innovatsiooni nagu tekitada. Et need kõige vingemad innovatsioonikeskused ei ole tegelikult just kõige suuremad. Nad on suurte linnade lähedal, aga nad on natuke ikkagi kõrval. Ja suudavad pakkuda nagu veidi paremat keskkonda. Ja nüüd, kui meie, kes me oleme siin vaesed idaeurooplased, üritame siin maailmas nagu ennast kehtestada ja püüame siis nagu ka haljale oksale jõuda, siis me oleme praegu teinud seda, et me oleme saatnud oma poisid sinna Londonisse ja Silicon Valley'sse ja nad teevad seal juba äri, aga kas sellest ärist ka meile nüüd midagi saab kasu olema, et kas me sellest ka midagi osa saame, et poisid küll ütlevad, TransferWise, eks ole, tore, Londoni ettevõte hästi läheb, laienevad, aga mis meil sellest? Poisid käivad aeg-ajalt siin, räägivad meiega juttu ja ei ole uhkeks läinud, tore. Aga riik peaks mõtlema, et mis nüüd sellest tuleb siis, eks ole. Samal ajal meil on Rootsi pangad, kes kogu oma kasumi lihtsalt välja veevad. Ja siis üks härrasmees ütleb, et aga nad võiks ju vabatahtlikult natuke midagi ka maksta meile tulumaksu. Tuli jumal appi. Seda ei juhtu. Juhtub ka, aga väga marginaalsel kujul. Et selleks oleks mul omaette vaja ühte loengut, et rääkida, kuidas Eesti pangad panna nagu ühiskonnast hoolitsema, eks ole. Eesti pangad, mis on tegelikult Rootsi pangad, Põhjamaade pangad. Ja omakorda nad on omandatud ilmselt kellegi kolmanda poolt kuskilt sealt üle lombi veel. Ja kui nüüd see kohalik regiooni või riigi inimene peab mõtlema, siis on oluline see, et kas meil on tehnoloogiaid, kas me suudame pakkuda huvi nendele kapitali omanikele, suudame pakkuda töötajaid, kas meil on üldse töötajaid ja see ongi see, et meie töötajad praegu lähevad ära, kõige nutikamad lähevad ära, sellepärast, et lihtsalt nad ei leia siin piisavalt funktsiooni. Kas me suudame teatud mastaapi pakkuda, jälle ei suuda, institutsionaalne võimekus, kas meie riik on võimekas teatud asju tegema, tasapisi paraneb. Ja kas meil on asend, kas Tartus saab kohe niiviisi Euroopasse? Ja, vastus on jälle teada, ei saa. Samas, kogu see elu maailmas ei ole ainult, ta ei ole kuu peal, ta ei ole globaalne, igal pool ühtemoodi. Ta koondub teatud regioonidesse ja sellist puhtalt globaliseerumist, sellist asja nagu me ei oskagi öelda, et kuskil ikkagi need asjad ju tehakse.
nad tehakse kuskil Silicon Valley's, nad tehakse kuskil Californias, nad tehakse kuskil Hiinas valmis, nad tehakse ka osades tehakse ka siin tehakse väga huvitavaid asju. Aga lihtsalt see mastaap ei ole meil veel nagu piisav, et sellises maailma mängus kaasa mängida. Üks vaheline pilt. Nii, ja mul on 5 minutit. Siis nendest maailma valitsejatest paar sõna veel, et kes seda siis tagant torgivad. Jälle vale nupp läks. Et enne oli jalgpall, aga see on piljard või? Et need on tornid, see on päris hea pilt. Riia on seal nagu niiviisi taustal veel, eks ole. See on üks pilt tuleb, ma ei tea, kas ma selleni jõuan, mis räägib siis sellest, kuidas tegelikult seda greenwashi tehakse, et vestakse inimeste ajusid läbi meedia ja hoiakud transnatsionaalide suhtes paranevad, nad hoiavad ka puukest ja keskkonda ja tegelikult panevad nagu kuskil arengumaades samamoodi edasi. Selliseid kogemusi mul endal on, aga ma ei saa praegu sellega juurde jääda. Samas, nüüd ongi see, et riikidel, regioonidel on tegelikult ka vaja nende transnatsionaalidega kaupa teha, diili teha. Ja on selge, et need, kes omavad tehnoloogiat, teatud kogemust, finantse, et nendega tuleb nagu hästi läbi saada ja need transnatsionaalid ise valivad ka riikide vahel, kuhu nad nagu oma kapitali panevad. Eesti on olnud senimaani suhteliselt isegi positiivne, selles suhtes, et meil on seda kapitali päris palju tulnud. Häda on see, et on tulnud võib-olla sinna, kus me väga ei taha ja me laseme selle kapitaliga kõik välja vedada juba. Aga kas me suudame nüüd pikas perspektiivis tagada transnatsionaalidele kõike seda infrastruktuuri, samuti siis väga nutikaid inimesi, et see kapital saab püsima jääks. Et siin, kui nüüd Postimees välja osteti, Postimehe grupp, Eesti Meedia vist on ta, siis tekkiski küsimus, seal mõni muu ettevõte veel osteti välja, et kas nüüd ongi, et väliskapital lahkub ja sorry, vaadake ise, kui sa hakkama saate. Ja selline, kui see väliskapitali paigutuste pilt on, et Eesti on muidugi siin kribu, kuigi mitte üldse olematu. Kui siin Aafrikat vaadata, siis muidugi pilt palju olema. Ja ma ei hakka praegu siin keskenduma, mul on ainult 3 minutit. Et siin on siis teatud asjad, mida nagu siis läbirääkimistel vaadatakse nende firmadega. Ja väga palju sõltub ka sellest, eks ole, milline on selle riigi asend. Näiteks me kunagi tegime siin ühte stsenaariumit, mille nimi oli militaarne info-oas, me võtsime eelduseks Taiwani, kuhu tegelikult väliskapitali on läinud, aga on läinud väga, väga spetsiifilistesse valdkondadesse ja valdavalt on see riigi poolt tekitatud business, mis siis seal nagu seda lisandväärtust loob, sest ükski selline riskialdis või riskikartev väliskapitalist sinna ei julge minna, sest see Hiina on kogu aeg ähvardanud Taiwani ära võtta väevõimuga, seda ei ole küll juhtunud. Või ka Iisrael, kus on kogu aeg istub praktiliselt pommi otsas, kus mehed kõnnivad kogu aeg tänavatel püss seljas, aga samas on ta väga kõrgelt arenenud, väga palju innovatsiooniga kaasa jooksev maa, nii et on sellised näited küll, kus ka hoolimata sellest, et asend või turvalisus on probleemne, suudetakse nagu teatud nišidest kapitali nagu kaasata. Laseme ette vahele. Nüüd üks näide siis, kuidas nagu väliskapital laiutab just arengumaades. Me oleme ka selline poolarengumaa, kuigi meil rühvid viimasel ajal rõhutavad, et me oleme kõrgesti arenenud riik. Oleme küll, jah, suhteliselt. Aga ja Mehhikoga võrreldes, jah, aga nüüd vahe ongi selles, et Mehhiko on otse USA külje all ja Mehhikos on üle 100 miljoni inimese. See on ikka väga oluline nagu argument. Ja seal siis toimetavad juba mõnda aega sellised asjad nagu eksporditootmise tsoonid. Neid nimetatakse maquiladoras, siis mehhiklaste poolt maquilas. Ja mis siis sellest nagu järeldada? Et see, kui nüüd vaadata selliseid pilte sealt tootmisest ja tööstusest, siis jah, ega ta nüüd väga rõõmu sellele mehhiklastele tee. See on hädavajadus, sest neil on palju inimesi, neil ei ole piisavalt kapitali, ja siis tulevad jänkid, kes annavad seda tööd teha ja siis pakutakse siin, põhimõtteliselt siin on nagu siis pandud nagu see kamp, mafioosod ja onu Sämm ja
poliitikud, kohalikud ja politseinikud, kõik see on ühte punti, kes siis nagu selle süsteemi püüavad koos hoida. Ja kui me räägime keskkonnast, siis seal elavad inimesed siis, eks ole, et nagu ma siin olen varem rääkinud, et lööb tolmu nagu maha hommikul, kui ta seal tünni kõrvalt ärkab ja siis läheb tööle, seal pestakse seda puhtaks, pannakse skafandri selga, teeb oma seda tööd seal tolmuvabas või biovabas keskkonnas ja siis juht visatakse uksest välja ja läheb jälle oma tünni kõrvale magama. Et see on kõike muud kui, aga see riik, õnnetu riik on nagu sunnitud sellega kaasa minema. No Eestis muidugi Keskkonnaamet on ilmselt üks kõige võimsamad ameteid, nii et siin niisama lihtsalt selliseid asju püsti ei panda. Kuid globaalses mastaabis on see olukord selline, nii mul on aeg läbi. Mis me edasi teeme? Aga ma arvangi, et need kaubavood võibki jätta teile vaatamiseks, seal on üsna palju selliseid pilte, mis näitavad, kuidas on, ma panen ühe ette, siis me võime nagu küsimuste juurde minna. Tööstustoodang, mis siin on huvitav. Tööstustoodang indeks, näiteks see, las ta jäädagi ette, siis me võime siin küsimuste peale nagu keskenduda. See on küll suht lühike graafik, aga see on jätkuvalt, see on me oleme tükk aega mõelnud, millal see, nagu see lõhe nagu väheneb. Aga tegelikult on niiviisi, see kaubandus, ta läheb ikkagi jätkuvalt eest ära ja see tööstustoodang on nagu klassi allapool, mis tähendab, et spetsialiseerumine jätkub maailmas. Et üha rohkem veetakse ja üha rohkem tehakse teatud operatsioone teatud kohtades, kas siis mastaabi tõttu või selle võrra, et seal on teatud eeldused. Ning esialgu nagu selle globaliseerumise, majandusliku globaliseerumisel nagu ei vasta nagu lõppu tulevad. Ja selle trendiga teie tänase teema suhtes võib öelda, et kehvasti on, et globaliseerumisvastastel nagu tööpõld lai. Jah, aitäh. Aga meil on aega siin mõneks küsimuseks. Küsige siis, ma ei tea, selle kohta, mis meil siin veel edasi jäi või? Kuskilt siit sellest väsinud näost ikka tuleb mõni küsimus. Ma mõtlen ise selle seosega reostuse kohta just, et kas Eesti roll saab ka olema see ikkagi, et enda nii-öelda reostust välja viima siit just eelkõige? Pigem on see, et Eesti ettevõtted praegu vaatavad, kuidas nad ellu jäävad. Ja Eesti ettevõtete häda on selles, et nad on tegelikult langenud osalt küll. On ka sellised muidugi tublisid, kes on suutnud oma kaubamärgid välja arendada. Aga suur osa siin just Lõuna-Eesti ettevõtetest nad müüvad väga head kaupa, aga kellegi teise kaubamärgi all. Ja mingil hetkel nüüd, kui see tööjõu hind kasvab ja jõuab kriitilise piirini, siis on kaks varianti, kas ta paneb poe kinni või ta kolib selle tootmise kuhugi mujale. Ja kuhu on kolida, oleks olnud kolida Ukrainasse, aga see on nüüd keeruline teema. Valgevene, kus on ikkagi selgelt nagu all hoitud hinnad. Ja siis on Aasia. Eesti mitmed ettevõtted tegelikult mängivad ka sellist kahest mängudest, Vendre, väga edukas, Baltika. Teatud asjad toodetakse Aasias, Hiinas, kuigi ka Aasia läheb, Hiina läheb kalliks, nii et tegelikult viiakse see mingi hetk Bangladeshi, hoopis Indiasse. Seal tehakse need operatsioonid, massoperatsioonid ära, siis tuuakse siia, pannakse silt peale, made in EU, ja läheb siis kaubaks, eks ole. Et see ei ole, ma ei tea, kas ma ei ole nagu valdkonnas kursis, et kas on Eestis ka neid ettevõtteid, kes lihtsalt selle nii-öelda saastamise pärast lähevad nagu välja, et pigem see ikkagi nii-öelda tööjõusurve, mis ettevõtted välja ajab, ja teine on turusurve, et lihtsalt see Eesti turg on nii nirult väike, et praegu on geniaalne äriidee näiteks, Värska vesi veab ennast Hiinasse. Hiinlased armastavad värska vett, väga hea, väga keskkonnasõbralik tegu, eks ole, aga äriliselt kasulik tundub olema. Muidugi üks põhjus on see, et lihtsalt konteiner, mis läheb Hiinasse tagasi, ei maksa midagi. Sealt tuleb niivõrd palju kaupa sisse Euroopasse. Et tagasi ei ole midagi saata, et konteinerid kohati isegi sulatatakse üles, sellepärast et lihtsalt seda metallile mõtet sinna vedada tühjalt. Ja siis me saadame seda prügi, me saadame oma prügi Hiinasse. See plastpudelit pressitakse kokku, läheb Hiinasse, sellest tehakse mingisuguseid, see on korralik vill, kelle siin on mingisugune selline fliis, siis tehakse fliise ja siis tuuakse meil tagasi. Ja samuti saadakse palki praegu Hiinasse. Ümarpalk lüüakse konteinerisse, läheb Hiinasse. Seal on lihtsalt kõigest puudus.
Ja seal on, noh, nagu te teate, seal on ehitatud nagu linnu, kus ühtegi inimest ei ela, selleks, et majandust käigus hoida ja Hiina teeb asju seal, jah. See on riigikapitalism puhtal kujul. Ja meil on selline veel, jah, me ilmselt jõuagi selle kunagi. No nüüd on tekkinud üks küsimus ka vahepeal. No küsige, eks ole, ja võite küsida ka igasugused küsimusi, ärge häbenege, tüüpilised eestlased. Taga on kõigepealt. Tere, Tarmo, Tartu Ülikool. Mul oli küsimus, see oli see joonis, see rääkis tööhõivest, et miks Eestis see teenussektor ei ole praktiliselt üldse kasvanud 89. aastast või väga marginaalselt oli, et kui Ameerikas läks otse üles, siis Eestis oli suhteliselt stabiilne. No Ameerikas oli väga pikk periood. No oli pikem jah, aga ikkagi, et arvjoonise probleem. Kasv oli, mulle tundus ikkagi nagu üldse Eesti ette, peaaegu puudus. Samas vaadates, kus me 89 olime, siis võiks ju olla midagi. Ja kuna ainult üks küsimus lubati korraks, teine oli lihtsalt kommentaar, et sa unustasid jalgpallist rääkida, et võib-olla kui aeg üle siis. Ja see jalgpall oli tegelikult siin, ma korraks mainisin, aga see puudutas nüüd neid linnalisi piirkondi, makroregioonid, mis on siis nende spaikide ümber. Ja see, kui sa vaatad sellist elatustaset, siis tegelikult kõige kõrgem, kuigi ta võib olla ka mitte, sest see on jällegi, kuidas sa selle piiri tõmbad, kus sa selle spaiki paned. Ja näiteks Tallinna linn lõpeb kohe ära ja kohe hakkab rikas roevald, aga mõnes riigis on see, näiteks Soomes on need linnaregioonid märksa suuremad, et see Tampere näiteks on üsna suur territoorium, mida ta haarab ja see rikkarite seltskond on ka seal sees, eks ole. See on alati, te pead vaatama, kus see piir käib, eks ole, et ei pea uskuma ainult seda ühte numbrit, mis seal on. Nüüd on küsimus see, et kui on suur on selle linna, selle spaiki mõjuala ja suurte linnadel võib seal, maailma linnadel võib see olla 150 kilomeetrit vabalt ühte raadiust, 300 kilti ring, eks ole, kus on selgelt nagu see igapäevane pendel ja mis on siis väga jõukas. Ja see on nüüd see jalgpalli mustlatakas. Ja see, mis sealt välja jääb, see on selline rekreatiivne ja selline põllumajanduslik ja agraarne ja maha jäänud ja ütelge veel neid sõnu, mis horine ja praegu seda. Nüüd see, et teenussektor on kasvanud kogu aeg ja suhtes teistega, aga üks asi on ka see, et vaadake seda alumist joonist või seda graafikut. See on kogu hõive. See on teine teie poolt siis parem skaala. Ja see on ju siit alates kukkunud preskelt. Ja siin on küll mitmed tüüvid üritanud Eestis teha mingit Hongkong ja pagundusparadiis ja kõike muud, aga kui nüüd venelastega niiviisi ülbitseme, nagu me oleme teinud seda viimased 15 aastat, nüüd hakkas nagu suhted natuke parem, piirileping tuli ja võib-olla midagi hakkab tulema. Venelasi on juba 3 aastat isegi Eestisse lastud inimese moodi. Küll maksavad viisa eest, aga suhteliselt lihtsalt saavad. Ja Lõuna-Eestis kujutage pilti, venelaste arv majutuses kasvanud 15 korda. Ainult sellega, et viisat antakse lihtsamalt välja. Lihtne asi, eks ole. Ei pea palju pingutama. Aga jah, see on nagu kasvanud, aga see ongi, et Eestis lihtsalt nüüd tuli kriis peale, meil ei ole oma kapitali, me ei suuna seda kapitali, riiklikult selleks, et üks eilne näide, eile kapitali saata näide. Me veame välja paberipuitu, sõltume siis Põhjamaade arvust, et kas keegi võtab meie paberipuidu välja või võta. Ja endal on meil 2 paberitehast, piisikest suhteliselt. Tead, me võiksime oluliselt rohkem seda koha peal töödelda. Ja 3 on, see Haabamasi tehas on ka, see on suht väike. Nii et me võiksime oluliselt oma seda lisandväärtust tõsta. Uue tehnoloogiaga ei ole see ka eriliselt saastav, kui ohud on alati, ja olla jällegi natuke rikkamad. Aga siiamaani me pole sellega tegelenud. Selline välja, et isegi ükskord vaidlesime haridusmini tegelastega selle, et meil ei ole ka puidutehnoloogias eriti enam inimesed. Tehnikaülikoolis, kes on siin, käed püsti, äkki mõni puidust isegi, puidus ei ole, sest seal on nagu Võru tehnikum tõmbas viimasedki sellised nagu tegusad inimesed ära, seal on ainult paar emeriitprofessorit ja siis mõned doktorandid, kes siis nagu seda puidu teemat tegelevad, eks ole. Et riik oleks võinud ammu sinna panna oluliselt rohkem ressurssi selleks, et see suur ressurss, mis meil on, paremini saaks kasutatud. Kiire küsimus. Üks väga kiire küsimus, et küsiks ühe raskele küsimusele teie arvamust. Nii. Et kas eestlastel on nüüd see lootus kuidagi see suurde mängu sukelduda? Jah. Kas meil on mingit potentsiaali? Vastus on. On ka juba tegelikult, sest meil on ikkagi sama Skype'i näide, eks ole, lihtsalt poisid võtsid ja kirjutasid asja ja ei osanud küll väga müüa veel, 2 venda sealt Skandinaaviast tulid müüsid selle maha.
Nad täitsa tegid ära, eks ole, et meie häda on see, et me ei oska ennast müüa, see on üks põhilisi probleeme. On see tagasihoidlikud ja julge nagu rääkida inimestega jutte ja niisugune värk on, et julgem peab olema. Ja samas Eesti, kui vaatad näiteks, mul on sugulane papa kaudu, Anti Puusepp on ta, on Palmse, jah, Andi või me väga tihti ei puutu kokku selle, aga Palmse mehaanika töökoda. Lihtsalt vend võttis kätt ja ütles, et ma ei viitsi Tallinnasse minna elama, ma ei taha Soome ka minna, vastik. Tegi omale ettevõtte, nüüd töölistab seal 40-50 venda, maksab 2000 euri palka kuus, eks ole, lähete ka kevitame sinna. Teeb väga viigendat tasemel toola, oma kaubamärk, Soome turul sees, Rootsi turul sees, samas, nii-öelda samas sektoris, mis rootslased soomlased ise, eks ole, aga ta on suutnud sinna sisse süüa. Et täiesti, ja neid näiteid tuleb Eestis päris palju, softi sektor, Tartus on väga vinge, mitu ettevõtet, kes on ikka globaalsed tegijad juba. Nii et on täitsa võimalik, aga nüüd on see, et millega me nüüd praegu tegeleme Lõuna-Eestis siin selle targa spetsialiseerumise strateegiaga, eks ole, ma ei tea, mis välja tuleb, aga probleem on selles, et riigisektori nagu selline tugi ei suuda nagu, ei suuda pakkuda õiget tuge, et taotlege projekte, ja siis on tekkinud spetsiaalsed firmad, kes siis projektide peal elavadki, selline projektisektori seltskond. Ja need, kes nagu tõsist tööd teevad, neil ei ole aega selle jamaga tegeleda, eks ole, et tegelikult tuleb see natuke seda pudru rohkem nagu ettevõtete jaoks valmis teha, neile niiviisi, abi, et see abi läks täie ette. Et praegu meil teatud osa ettevõtetest ei saa nagu sellest riigi poolsest olekust nagu suurt midagi. Olgu, aitäh. Aitäh veel kord. Nii, enne kui te veel siit ära lähete, pidage veel paar minutit, istuge siin,